Mi smo, pripremajući referendum, uzeli da taj povijesni kontinuitet Bosne i Hercegovine i ti Ljiljani koji se nalazi na tom starom srednjovjekovnom bosanskom grbu može da posluži kao jedan novi simbol Bosne i Hercegovine. Jer osim na tom starom grbu, Ljiljani su prisutni širom Bosne i Hercegovine bez obzira na razne konfesije i na stećcima i u crkvama i u džamijama i puna je Bosna Ljiljana. Također postoji i na Igmanu stari cvijet Ljiljan koji je u enciklopedijama poznat kao Liljanum bosnjakum. Dakle, biljka koja samo živi na području Bosne i Hercegovine. Mislili smo da bi taj simbol mogao da objedini sve Bosance i Hercegovce koji smatraju Bosnu i Hercegovinu svojom jedinom domovinom.